Hello guys, ang haino hai lamsogo norok jotono tei jotono phung kaham. Hwnkhe tini khe to onek phung aisiri siri no ang. Tabuk baji tongo phungni 5:30 do, hwnkhe aswk taratari ma bachakha ang tini, dakti dakti ma bachakha, tamni bagwi hwnkhe hwnkhe tini ani bagwi onek special din, tamo din norok bo kisa tamo din norok to thumbnail and title nugwi no sai no manwi tongkhana. Hwnkhe tophano ani video no puila simi paithak jora norok kwrwngwi naidi, hwnkhe tabuk ang tamo tamo khai paikha norok bai share khlainai do tabuk. Siyari siyari ma tabuk le tobo tesa ang bachaui motamuti samung rok paijak se, hwnkha hwnkhe he ayang o musuk rok tongo, hwnkhe abono naithok naithok wngwi siyari bai akon bai naithok naithok hai wngwi tongkha, aboni bagwi kisa clip tisakha, hwnkhe ang khe to tabuk mai mui rok songwi ri rok khatiui tongo. Ang to nogo se thanai hwnkha hwnkhe ba bini bobo tini duty tongo bini, hwnkhe aboni bagwi bo mui rok songwi man glak jora tong glak hinwi ang thalik mikhun korok simi mane songwi kwlang thangkha, korok jakya kho, bono godogwi chasi tong ani bo time kwrwi kha hwnkhe ba songwi simi kwlangwi thangkha. Obo hwnkhe to miya horni mai, mai song nangliya. Hwnkhe oro miya horni thai kisa tongo. Hwnkhe tok bahan rok kisa tongo ta miya horni ha phunukliya. Hwnkhe eko manwi rok joto huwi nai, kam pai kwlangwi thangkha ang. Mixture rok talang thanai, hwnkhe manwi koi ekta talangnai. Hwnkhe eko gulapi nesa duita najak. Hwnkhe teibo ayang nogo tongo, mane ang just ani yang twi khainai duita nakha ta, hwnkhe ayang nogo bo najak tongo. Hwnkhe abo khe cup rok oro kurung karang bai suka, hwnkhe nogo mane talangwi rinai. Obo hwnkhe sindur do, sindur, alta tongo oro. Obo hwnkha hwnkhe tamo wngkha mo, o Durga Puja phuru o a hospital ni no dara khoroksa senior ta, bini oro mwtai kaimani do, hwnkha hwnkhe ah jaga o mane ani logi songno ri rohor ta, norok le kaijakya khuba, kaijak phuru rogo phano phuldi, kok song phuru phano phuldi, kok song phuru ya, sorry, kok song phuru rogo phano ridi, tei kalbari pai phano phulwi mano hwnwi nai bono ri rohor bo mwtai ni mung bai ashirbad hwnkhe obo talangwi thangnai ang. Ani nok rok bihali ko oro khai to jekhini khini thangkha hwnkhe iko osti poti no twi ma guri o. Khe ang busu busu sunui tongo abo to ano to mane Esther rw phaimani rignai gift abo supjakya kung khe kwlangwi thangsinai khe abo khe to jamai ni dress se. Hwnkhe iko ani busu busu koita busu, ekta busu, duita busu, tinta busu, chaita busu do, pasta, soita tep tongkho. Khe abo khe juta se. Obo joto chwla songni yang mango. Ano oro mang siko manwi. Juta rok iko. Nung no lo kam khe phunuk gana. Hwnkhe iko ri rok bo pura sui phurani kwlang thangbai kha hwnkhe ba. Pura kam motamuti, motamuti ya kam pura paino kwlangwi thangkha bono. Khe tabuk ang twi rok tukui ready wngkha na nogo thangphuru norok malai lai lama o. To guys, tabuk thangwi tonglaio chwng. Manai hari bangmani. Pura kachara kachara ang suka fan rok talangwi thangma tongo do. Fan rok bo talangwi thangma tongo hwnkhe. Manwi rok. Pura nok bara sema hai. Jamai bo thanai. Thangwi tonglaio tabuk. To bai chwng tabuk hwnkha hwnkhe chwng vlog chomni o phai sok paikha, hwnkhe thang chongkha, thang twino ang no bazar hati rok jeta nangmani talang thang siwano hinwi nai daro to ayango ordek khaibaikha. Hwnkhe bo just oro mane phungo hwnkhe chini yang mandai o hwnkhe local a kaham kaham maya do, hwnkhe oro khe to kaham kaham mano hwnkhe ba dara khe oro just ani bagwi simi se bo phaina nangnai ta na phainani bagwi hwnkhe ang no thangtwi pai talang thang siwano hinwi nogo call khaimani dara tu phaidi hinwi sao hwnkhe ba ang tabuk talangwi tabuk thangnai direct nogo thang malai lainai. To bai chwng tabuk hwnkhe nogo phai sok painai yango twi pipe rok thik khlai tongo mane dara khlai tongo hwnkhe ang khe nai tong phaimani hwnkhe tabuk chwng finally nogo phai sok paikha, nogo phai sok painai bahai wngwi tongkha mane bwkha feel no alada tini onek excited bo wngo tai tamo hinwi sanai emotional bo wngo kuno sai se manliya ang bwkha o dwk dwk mang se wngwi tong sio hwnkhe phaidi. Tabuk chini parani borok rok o jaga kwbangma tongo mane nana kwlainai tongo bachai tongma aswk kwrwi do mami tai mam oko tamo sanai nana abo hai mang se para o ani bango hwnkhe abono tabuk borok bai thaisa thani kok salainai do. Khwna nai tong baidi. Kanya katal naising lai yango. Dustbin sap khlai tongkha bo. Tamoni kok songnaisa? Chwla bwrwi kaina hinwi songnai. Chwla biyangni ba. Toma sora dani sajak wngkha mo. Kotor chikon kwrwi nana. Abo mairango no kisa kisa ma khai kalaina jaching kha. Homa. Bon sao. Bo da sa. Ang dol call khai haro. Ke? Bwrwi ni jatwlani kok song, ka bwrwi ni jatwlani para borok, ka duma sora ya da. Sabo ni sai ka non duma sora ni sab sai ka sakar sika. Saimya pa ang saimano. Bo saimya pa bo saiman po. Ang da ba. Chelikhola. Chelikhola. Sumita ni ya bini Bisramganj si. Sutamura phan chinle. Khana mobile o naidi, nokan. Ma, ang tai masa o mo to bihi ada ni sabsan ti kama ai to kala sa. Oh my God. Nini chwla nini bura no se thika khai tang mani. Nono bwrwi sita rong tang khancha bwrwi chwla naithok se tisai tong tongo. Ei ang video kana tang family ke nang ladies bag rok khain klai na. Ladies bag rok khaisa khaina le. Yes. Abo dani mare. Kholom nai sikere hinkhe. Ei, tongo, tongo de. Ei, hai ke tongo na. Abo tam songwi tong. Abo tam song? Kata bai kuti. Khothok no nini mui tini. Nini abo tam sa? Kote ya yasi ma sonai jat. Yasi ma sonai jat phung bini a. A phu a a. Mo khe sabni sa ninda. Ana mo khe lephang chakwi. Bai song tabuk hwnkha hwnkhe yango ani dai song mai mui songwi tongo sini para ni oro jeta mai mui songnai abo joto ani dai jeta nokno ang camera o phunukmani abo joto ang thago mankalai bai o hwnkhe just phatra thwngwi nai chwng tabuk haino kok rok sawi yakono nai ah jaga o ma manwi lai suka abo norok phano hamya rok ta chongdi hwnkhe yango hwnkhe nana tabuk bo jamai ni digi phai tongkha already no aboni bagwi. Chati sokorang rok do hwn tam phnangwi tongo, tabuk hwnkhe moisong obo hwnkha hinkhe ya bwskang ni gana ma tai ukulogo hwnkhe ani moisong tabuk yang mama, baji sogwi tongo, jamai song digi phaikha hinwi nai. Tabuk hwnkha hinkhe ang ayang misti muk khainani bagwi thalnai tongo, misti muk khalainani ba misti muk dai hin saimaya, misti tuklaimani bwkrajwk bai. Hinkhe abono tamo hina se saimaya ang to, wngkha tini no first time aswk khe bwkha kwlwi tongo ang buini phuru rogo uansukmani tang khai tongnai tang khai tongya hinwi uansukmani tabuk ani kwpalo kwlaio. Ta bwrwi bwsarokni kwpal amswk khe tamo hinwi sanai aswk khe emotional mokol muktwi kwlaio abo kono mane sajaknai word se kwrwi ta hai diba na. Joto bwrwi bwsa jotono abo jotono saimanai janja jora phaikhe tabuk chwng misti muk khailainai nai tongdi. Olo kandi, olo kandi, borok thangya sa abo kan tongo. 50% ang kaijak kha. Kap di kisa. Kap di. Oh ma. Yang nahar gari, yang nahar gari kisa. Thana hala sina ki thana ke tabuk phaimani ang mai twi chawi bo thangsina tabuk thangkha. Hingke ha? Tamo ang da saimya ko ni kumi songa bongga tho. So guys, tabuk hwnkha hinkhe jamaini ligini borok rok bo aswk khe mane jotono enjoy khailaikha, aswk khe mobo mosalaikha, akolaikha, hwnkhe tabuk chawi nwngwi nai borok thangnani lam rwkha, aboni bagwi gate jora yang lama jora borokno mane tonnani hinwi chwng tabuk phai tonglaio, hinkhe o jaga khaito kham tamte tamte no borok lama botono mwsai phailaimani. Khe tabuk borokni enjoy tei bongni o enjoy moment rok norok kisa sa norokno share khaina muchungmani, hinkhe norok bo ang bai baksa kwrwngwi naiwi tonglaidi tei enjoy khailaidi.